Nyias muab lug txug lawm. Hnub no nyaj lug lawm. Hnub no pob tau los nyaj lug txug lawm. Lug nyaj. Vov qaug cawv, vov ploj ntxhuv tag li os. Mob toj thiab. Koj tseem lawv keej txiv neej ha, peb twb keej ntev los ho. Li no ib dlav, lawv puab mus no. Nyab yog tus luj no ne, tus yau ces kuv tus niam ntxhais xwb os cov phooj ywg. Nyab lawv txug tsev na. Muab lug txug seb puab coj kaus rov lug coj txog twg. Nyab lawv txug muab kaus rov dlai tiag. Rhu tsis los yam nag puab tuaj rhu tsis los mus los. Nag ob tug tuaj rhu rhu tsis los mus rau cov saum ko rhu rhu tsis los. Kam hli tej ne. Koj kuj rau peb txiv xwb as. Koj mas nrhav.